Күндү оҕолор уонна төрөппүттэр, биһи бүгүн көрөргүт курдук таҥарабыт дьиэтигэр кэллибит. Чурапчыбыт киинигэр биир таҥара дьиэлээхпит, историческое здание буолар. Уонна бүгүн дьэ биһиги манна кыракый биэрии уһула кэллибит. Будет очень интересно. Так, үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр. Биһиги бу Радость оҕо сайдыыр, сайдарын киинин чэрчитинэн оҕолорго саҥа рубриканы арыйдыбыт. Бу онлайн олорор кэмнэригэр онлайн экскурсиялары тэрийэр буоллубут сөп. Биһи бастакы передачабытын анаатыбыт Чурапчыбыт центрыгар саамай ортотугар көстүүлээх биир томторугар турар Таҥарабыт дьиэтигэр. Таҥарабыт дьиэтэ турбута 1892 сылтан турар эбит сөп. Наһаа дириҥ, киэҥ историялаах буолар. Ону дьэ биһиги бүгүн бу Елизавета дии. Бу таҥара дьиэтин көрөр настоятельница диэн буолаҕыт дуу? Староста. Староста. Хэп, киниэхэ кэлэммит ыалдьытты турабыт. Уонна дьэ кыракыйды кини биһиэхэ бу кылгастык бэйэтин таҥарабыт дьиэтин туһунан историяны кэпсиэҕэ. Ону таһынан бу монастырская кухня диэн темаҕа пост, постный ас астаабыт көрүөхпүт сөп. Патриархе Алексий, честне пресвитерстве, во Христе диаконстве о всем пришли людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богу, храни стране нашей российской, властях и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, о всяком граде стране, и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временях мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих Биһиги билигин монастырская кухня диэн рубриканан наһаа үчүгэй постнай астар астыахпыт. Түргэнник оҥоһуллар чебуреки, постные чебуреки, ону таһынан фаршированные запеченные яблоки. Билигин көрөргүт курдук мин пресный тесте оҕустум. Манна уу уонна бурдук эрэ киирэр. Хымыы диин куппаккыт, потому что это постное блюдо. Ол иһин бу курдук кытаанах чебуреки тиэстэтэ охсобут уонна чебурекабыт начинкатын оҥорон хаҕалыыбыт сөп. Билигин бу тиэстэбитин маннык пакеттаан бараммыт ууран кэбиһэбит. Начинкабытын оҥорор кэммитигэр. Сөп бу курдук турар. Так, бу биһиэхэ моркуоппут теркаланна уонна луукпут билигин лууктаах моркуобу жарилыыбыт. Маннык кырбыыбыт уонна мандыкабытын жарилыыбыт сөп. Ол ыһаарбыт овощибытыгар капустабытын эбит. Ол оннук кутам. Аха, кутун эрэ. Аха, ча. Растительнай арыыга луктаах моркову ыһаарабыт. Ол күннэр мин хаппыыста кырбыыбын. Хаппыысталаах чебуреки буолар, эти туттубаккын, потому что биһиги постный аһастыыбыт. Капустабытын аҥардыыбыт. Аҥардыыбыт. Бу аҥара сөп буолуоҕа. Кочерышкатын ылабын. Ол аата кочерышка диэн ортото хаамын кытаанаҕа. Көрүнэрэ. Уонна маны шинкуйдуубун. Ол аата чараас гына сап курдук. Кырбыыбын. Манна ынырык элбэх блюдо баар рецепт уопсайынан постное блюдо диэҥҥэ барыта оҕуруот аһынан, фруктанан игин начинкаланаллар. Даже голубцыны оҥороллор, онно иһигэр крупы, тыквы диэбит курдук тутталлар. Ону таһынан сухофруктаны уонна ореханы наһаа тутталлар эбит. Уонна били сладкайын хими иһиэхтэрин баҕараллар былаадьы любой киһи. Онно мүөтү игин дэлби тутталлар эбит. Саахар оннуга. Мүөт диэн. Уонна пост тутуһааһыҥҥа кыракый оҕолор уонна бириэмэннэй чүөчэлэр игин кинилэргэ кыракыйдаан, кыра-кыралаан эт игин иһиллэрэ көҥүллэнэр. Ол иһин пост буолла да бары айас аччыктыыбыт, игин диэн буолуохтаах, эмиэ киһи полноценнай аһылыгын тото аһыахтаах диэбит курдук. Просто туттуна үөрэнэҕин. Ыллаайдыы. Приправаны туттар эбиттэр, пост, постнай астарга приправаны наһаа күүскэ тутталлар эбит, потому что били и так бэйэтэ минимальный продуктанан оҥоһуллар былаадьыбыт да, но приправалары наһаа сүдү туттаннар астарын амтанын тупсараллар деген курдук. Например, улахан церковтарга специально кухняларыгар повардар үлэлииллэр. Кинилэр специально дьэ ол анал туохтарга таҥара дьиэтин үлэһиттэригэр астыыллар специально анал идэлээх повардар буолаллар. Билигин бу кырбаабыт хаппыыстабытыгар сылаас уу кутабыт оргуйбутунан ол оннук кутаммыт 5 мүнүүтэ туруора түһэбит кини былаана хаппыыста били горечтаах пластидибыт да кыракый уонна хаппыыста хымныырыгар көмөлөһөр онтон дьэ ол уулаах хаппыыстабытыттан ыгаммыт луктаах моркуоппутун кытта халты ыһаарабыт диэх курдук дьэ онно оннук начинкабытыгар биһиги бүгүн эбиэхпит куркума уонна черный перец туус зелень баар буола зелень эбиэххэ сөп но биһиэхэ зелень суох улахан рецептураҕа даҕаны зелени мен наһаа күүскэ ирдээбэттэр эбит оттон бу бу балар баар буолахтарына бастар диэн ол да минимальный продукта буолар курдук дии так ону таһынан иккис блюдобытын эмиэ бэлэмнии туруоххайын иккис блюдобытыгар биһи оҥоробут печеные яблоки с курагой уонна изюмом Ону зеленый яблоконы эбэтэр бу курдук кыһыл яблоконы ыларбын билбэтэҕим. Ну, в общем, иккиэннэрин ылбытым. Бу печеный яблоконы били обычнай күннэргэ туохтууллар экен эбит. Туораттаах эйин батын запеченный оҥороллор эбит сэ. Ону биһиэнэ били постнай ас буолан үрүҥ аһа туттубаккын постка. Бу курдук яблоконы бэйэтин эрэ ылаҕын, ону таһынан дьэ бу көрөргө курдук курага баар, уонна изюм баар. Биһиги эриэхэни эмиэ эбэллэр эбит. Маны били үрүҥнэрэр эбиппит. Көрүм эрэ. В общем, курагаабытын уонна изюммутун 10 мүнүүтэ сылаас оргуйбутунан кутар эбиппит. Онтон кураанахтыы кырбыыр эбиппит. Уонна үөһээ өттүнэн яблокаларбытын үөһээ өттүнэн быһар эбиппит. Оннук штучка будет. Быһаҕынан быһабыт. Быһар эбиппит. Уонна иһин батын хостоон чашечка оҥорор эбиппит. Онтон бу мүөт мүөппутун игин бардын ээ пана аха бу манна начинкалаан бараммыт духовкаҕа ылыйбыт духовкаҕа 25 мүнүүтэҕэ буһарар уурар эбиппит. Духовканы холбоон эмиэ сылыта Уонна буһан тахсыбыт яблоканы чай мүөдүнэн. Уонна корицаннан кутар эбиппит. Үөһэт буһан таххыбытын кэриэбит. Мантыкатын хэрэнэн үлэлээҕи бу эбиттэ. Били специально туттахпыт булчу буолбут. Яблоко иһин остуурга. Оннук баар буолааччы. Миэхэ баар этэ. Ну, куртат мардат ылан кэбиһэр этэ. Ээ, куртат ылар этэ. Куртаттыы сертибин катын ылар. Маны төһөтүн улаттыйда? Бу курдук. Көрүн эрэ. Маннык чашечка буолар. Бу кытаанах баҕайы эбит туох? Кытаанах эбит. Зеленый. Точно баҕайы эбит. Дьэрэ, көрүн эрэ, хаппыстабытын маннык кипятогунан кутабыт. Уонна сухофрукталарбытын эмиэ. Хабабыт тут. Эго. Залить. Бу тууга хапыстабыт 5 мүнүүтэ хата түһэр. Хымнаан били хайаат горечи бардым диэн. Чэ көрүн эрэ оҕолор бэлэмнээн иһэбит. Постный день почти диетическай аска киирсэр булаатыбыт да. Курдук. Диетическай астар үксүлэрэ постныйга майгыннаан тахсаллар диир. Онно монастырьга холобура молитвалаах кини оҥоһуллар эбит. Арыыларгар молитва, ас астыыларгар барта молитва, он иһин Биир монастырьга Светскайга онно боппуруостай астар уонна устан эмиэ спай. Наһаа үчүгэй Боростой астан төһө баҕарар молитвалаах, үчүгэй санаалаах, хайаабыт. Үчүгэй санаанан астанандар астар буллахтара диэбиттэр. Даже киһи дьиэтигэр били даже бу биһиэхэ поварга үөрэтэ сылдьаннар дии. Например, кыыһыра-кыыһыра астаммыт ас минньигэс буолбат. Даже тиэстэ үлүннэриилээх тиэстэ кыыһыра-кыыһыра оҕустаххына табыллыбат. Даже доруоха тахсыбат диэн. Даже онно онон хабаҕалаата хоннуга таххар былаа диэбит да. Үтүө санаанан үчүгэйдик оҥорбуччу көрүнэрэ. Бэлэм буоллулар. Биһиги как раз таки 5 мүнүүтэбит ааһан эрэр. Бу хаппыыста хабаххай амтанын уонна били горечи буолалларга манна салгыы таһаарабыт. Любой киһи астыан сөптөөх ингредиеннара любой маҕаһыыҥҥа барытыгар баар. Ол эрэн ханна эрэ хоҕуруттан кэлбит астар иһин диэн буолбатах. Төһөнөн боростуой, любой хас маҕаһыын аайы атыланаллар эбиттибит да. Дьэ биһиги сахаларга этэ суох айас табыллыбаппыт диибит да. Ол да буоллар саас мантан саас сылыйдаҕына, игин уже киһи манна кыртык диеталыы таарыччы овощной аска кыртык көһөн, для разнообразия боруобаҕа даҕаны киһи боруобаланан көрөн хартылаабыт да. Уонна бэйэҥ илиигинэн тутан-хабан, ис сүрэххиттэн оҥордоххуттан кырдьык любой ас минньигэс буоларбыт да. Дьэ, Онно кыһаарабыт. Уонна буһан бу хаппыстабыт ыһаарыллан ыһаарыллан бүтэн эрдэҕинэ тууспутун, тумабытын уонна ити куркума диэн приправабытын кутуохпут. Хаппыста бэйэтэ буһан истэҕин аайы объемун бүтэрэр. Маннык чаан биэрэр объемунан. Курагаабыт иһин үлүннэ аҕай көрүнэрэ. Били маны үчүгэйдик кырбыыбыт. Бу сухофрукты наһаа полезное свойстволаах дии уопсайынан. Бу сухофруктаны сиэн диэн уопсайынан ааттыыллар. Киһи ис органыгар игин туһата элбэх. Чиэн бу хибиэһэй туохтардааҕар диэн курдук Кыра киһи оҕус дьэ. Муна бу сухофрукта бэйэтэ саахара элбэх, яблокаҕа тэҥэ сладко, ону көрөргө курдук улахан элбэх саахар игин эппэппит эбит. Билигин по вкусу көрөммүт начинкалыырбытыгар. Хара изюм эмиэ баар буолар, хара изюм эмиэ туһаныахтар. Уна ичэппитин курдук грецкая ореха деген наһаа бассар эбит. Аска. Бу манна оһох этэ. Бу рецепка именно манна изюм уонна курага диэн этэ. А так ичи атын источниктарга көрдөххө эриэхэни эмиэ бэллэр эбит. Эриэхэ наһаа күүстээх жиры баар. Эриэхэ састаабыгар ол иһин арыы маннык жирнай Геннадия дьонно эриэхэни эбиэхтэрин сөп. Дьэ көрөбүт эрэ. Зубочистка баар дуо? Зубочистка баар. 180. Зубочистканы маннык ойоҕосторун түһэр эбиппит. Уота кожураты үллэн тэстибэтин диэн буолаахсы. Ото бу запеченное яблоко диэн бэйэтэ иһэ. Маннык ылан көрдөххө детское пюре баар бытта. Детское пюрене эмиэ запеченное яблоконан оҥороллор. Ити яблочное пюре диэн хаама бу гипоаллергенное зеленое яблоко. Ол иһин били аллергиялаах иһин оҕолорго, кырдьаҕас дьоннорго диэн сладкайы сиэхтэрин баҕараллар эрээри хайаабат. Ону зеленое яблоконы гипоаллергеннай буолан оҕо да иһиир, туох да иһиир. Духовкаҕа буспут яблоко ичи амтанынан фрутоняня диэн детское пюрелар баллар оннукка майгынныыр буолар. Ол иһин, например, Таҥара эрэ үлэһиттэрэ иһиллэр эбэтэр туора диетическэй эрэ дьоннор иһиллэр диэн буолбатах. Например, фрутоняне пюретин любой киһи даже өлүөх илдьэ сылдьар эбит дии. Кини бэйэтэ натуральный продукт ыллаҕа дибит да. Туох да куһаҕана суох. Дьэ көрөн эрэ онно тугу да эппэппит. Яблокобыт бэйэтэ саахардаах. Бу манна сухофруктанан оҥорбут начинкабытын толору бу яблочнай чашечкаларбытын толортоон биһэбит. Уонна духовкаҕа 25 мүнүүтэҕэ буһар. 25 мүнүүтэ духовкаҕа. Бу наһаа үчүгэй эбит такой постнай блюданы пост тутуһар эбэтэр бэйэлэрэ диетаҕа иһин олорор дьоннор маннык астаннахтарына наһаа үчүгэй бэйэтэ праздничный нарядный баайы завтрак да буолуон сөп на десерт киэһээҥҥи чайга даҕаны оҥостон сиэхтэрин сөп. Уонна любой оҕо бэйэтэ астыыр кыахтаахпыт да уустуга суох. Наһаа үчүгэй блюдо. Өссө манна эриэхэлээтэхпинэ эгин өссө минньиир буоллаҕа дии. Дьэ. Дьэ, уну маннык 25 мүнүүтэҕэ духовкаҕа буһара уган кэбиһэбит. Сразу уган кэбиһиэх. Духовкабыт иэн һылыйарын кэтэспэппит, тыынчаас бэйэтэ духовка бытаан соҕус буоллаҕына сразу ылаҥын угаҕын курдук. Бу-бу-бу. Дьэ. Дьэ. Наһаа үчүгдүк буттун. Биһи начинкабытын көрүөххүнэ чебуреки-бит иһин. Чебуреки-бит иһин көрүөҕэйин. Капустабыт бэлэм буолан эрэр. Аромата наһаа үчүгэй. Бу чебуреки маннык ылан көрдөххө туохха майгынныыр эбит. Биһи хаппыысталаах бэрэскини наһаа сөбүлүүбүт хортуоппуйдаах хаппыысталаах бэрэскини. Аны буллаҕына постный блюдаҕа доруоһалаах уонна хымыттаах туох бассыбат дии. Ол иһин чебуреки диэн ааттаан оҥороллор эбит, потому что чебурекига хымыт да туох да кутуллубат, били бурдукка хайаан ыллыбыт пресный, боростой тесте буолан таххар дии. Үчүгэй буолан эрэр. Конечно, манна по, по вкусу чеснок игин зелень эбиэххитин сөп. Сөбүлүүрүнэн. Чугаһаата. Тиэстэни кыракый оҕус гына оҕустум. Онно мантан кыракый-кыракый чөбүрүөкэлэри оҥортуохпут. Размерынан кыракыйдары оҥортуохпут. Аамастаан бу пресный тесте тура түстэҕинэ маннык ушибай податливый уонна Эластичный. эластичный буолар За счет того, что били клейковинатын абухайдаан диэн курдук. Уулаах курдукка бурдук кири үллэн хайаан ханнаан биэрэр. Итии ууга баттаттар. Заварной тиэстэнэн эмиэ оҥорор диэн тиэстэ баар сөп. Но мин оннук тиэстэтээҕэр бу курдук тымныы ууга охсуллубут боростой чебурекинэн ээ маннык тиэстэни батан сөбүлүүбүн. Ону маннык тиэстэҕэ ардыгар били эбээччилэр растительнай арыы иһин эбэн биэрэллэр. Оччотугар били слоистай, хрустящий буолар. Тэҥ чаас көллөрөбүт. Онно маннык шариктарбытын оҥортубут. Хаппыстабыт ыһаарыламмыт хаппыста бэйэтэ гарнир буолаайы полноценный. Ол иһин, например, начинка элбэх да буоллаҕына ничего. Үрдүү түргэнник оҥоһуллар көрөбүт курдук. Астаабыппыт аҕыйах мүнүүтэ буолла. Яблокабыт уже буһа киирдэ. Билигин чебурекаларбытын формируйдаатыбыт эрэ. Ону бу маннык жареные иһиэхпин баҕарбаппын диэтэхинэ бу курдук преснай тиэстэнэн охсуллубуту сып курдук духовкаҕа эмиэ буһараллар эбит. Ол иһин арыынан хыбыллар эбит. Кисточкалаах арыынан. Уна духовкаҕа аламнар буһаран били очото чараас били лавашка ууламмыт курдук буолан буһанаххар эбит. Например, жареные сөбүлээбэт киһи туоҕунан эмиэ барар. Духовкаҕа эмиэ буһарар. Так, хаппыстабыт. Чугаһааты баала. Браабалыахпыт. Көрөбүт. Аппетитный баай көрүнэ хахыста буолар. Агара дьиэтиэҕин. Уонна именно састыыбар киристи-киристи хайаччы. Ээ, дьэ киристи начинкабыт. Пишу нашу Так, бу черный перец кутабыт, вкусу, ароматный болдун диэммит. Ону таһынан для придания более пряной, пикантной амтаны эбэммит. Уонна наһаа үчүгэй чээлэй араҥас буолар. Куркума. Дьүһүн уонна амтан диэн пикантный. Мантан эмиэ по вкусу куркума. Ароматная пряность. Мин сөбүлүүбүн. Ичи куркуманы тиэстэҕэ ин кутуоххутун сөп. Оччо тиэстэ вообще апараҥас дьүһүннүүр. Кондитерскайга дуу или любой Любой, любой тестэҕэ хлеб тестэтиттэн хаҕалаан алаадьы тестэтигэр тиийэ кутаҕын. Оччо кини маннык насыщенно, наһаа үчүгэй приятный желтой дьүһүннэнэр диэн. Алаадьыга хайахха Аха, алаадьыга, баахылаҕа, лэппиэскэлэргэ, любой духовкаҕа буһар сдобный буоллун, дрожжевой буоллун тиэстэлэргэ диэн курдук. Дьэ. Мин буста да. Буһан. Буста. Билигин буллаҕына ыһаарылыы хобордоохпутун сразу ылыта уура кэбиһиэххэ. Главное түгэҕэр эрэ хастыбаккына. Чубрикалар бу каракиддар размердара. Оччон иһин Хойутан бараҥҥын эмиэ оҥоруоххун сөп, онтон, например, биһи бириэмэбитин хайыыр дьоннор быһыытынан маннык пока тэнийдэхпит дылы Чараас гына чүбүрээккигэ тэнитэр курдук тэнитэбит. Төһө кыалларынан били правильный төгүрүктөрү оҥортуохатыбыт дии. Илиилээх адахтаах осьминог курдук. Ол били секрета бу шариккын төгүрүк гынан эрэ. Аха. Оччо илиилэммэт, атахтаммат диир. Бу тура түспүт тесте оны бэйэтэ податливый буолар. Бу маннык даже сладкай чебурекалары творогтаах чебурекалары кытары оҥороллор эбит. Ол же творог, ол же били ото буоһу тутуспат кэмҥэ яблокалаах чебуреки, тыквалаах чебуреки диэн курдук. Уонна картофельнай пюрену эмиэ угаллар эбит. Картофельнай пюрену Ол оннук чебуреки эмиэ. Любой начинканы. Ото биһиги, например, сахалар наһаа тымныы иһиргээҥин олорор. Инник диэн бэйэбин оправдывать бүгүн миин иһэбин Отун оннук биһи миинэ этэ суох бары эстэн дөлбүт буолуо диэн буоллаа дии. Биһини именно миин үрүҥ ас быһаатаҕа дии хахалара былыр-былыргаттан. Онон наһаа үчүгэй овощной суптар эйэн бааллар быһыылаах. Бааллар. Насыщенный баҕайы фасольлаах, чечевицалаах, крупалардаах. Горуоҕунан, Ким диэн ааттаналлар утукалары? Похолёпка. Хойуу миннэр похолёпка диэн. Похолёпка миннэр. Баалар бөҕө буллаҕа дии. Похолёпка диэки ким эбэ диэн баар этэ. Свекольный уонна окрошка. Окрошка. Окрошка диэн. Окрошка. Окрошка уонна туох диэн ол свекольник диэннэр. Тымныылыы иһэллэр уулар. Кваска минеральный ууга оҥороллор уонна на кефире диэн диэннэр диэн. Ну, тоже на любителя, били молочный суп детсадка киһи киһи эрэ барыта испэттии молочный суп ол курдук. Оҕолор бэйэлэр астааттарын тииллэр. Тииллэр. Уонна дөссө былырыын хаста, хаста да благотворительнай туохха били астаабыт аспытын атылаабыппыт игин дии курдук. Оҕолор тон интириэстэрэ улахан этэ. Бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөһөн оҕо бөҕөтө сылдьар. Үөрэллэр аҕай этэ. Диэн аны миин иин буһара үөрэммиппит ону хайына быһа дьонноро миин иин бэйэ буһаран оҕолор ата үөрэниннэр диэн курдук. Сөбүлүүллэр былаа дии. Оччо нэдиэлэҕэ хаста уруоккайтаҕын буолла? Нэдиэлэҕэ 5 күн. 5 күндэ. Видеоуруоктабатта. Видеоуруок, уонна ютубунан, сайтынан үлэлиибит. Онтон бириэмэ онно полный барар. Аны ас буллаҕа дии, астаа да астаа дии. Ютубунан иин ыыппыппын астынаахтаабаттар. Наар им подавай диэн курдук. Манна кэлээт тураммын эмиэ биир видеоуруокпун уһуламмын ыыппытым. Итини вилкалыын Эн вилкалааччынан Эй, сөп, хатайбыт. Диэк балааччынатыр. Дьүһүнэ да яркай, сочный. Бу маны ириискэ эйин кутаҕын. Ирис курбаа буһараҕын бутта. Онно куттаххына эмиэ ирииһин наһаа үчүгэй маннык солнечнай дьүһүннээх буолар. Бу куркума диэн приправаны мин сөбүлүүбүт. Хаһан да туттуга да туттуоҕум. Туттаҕат маттын. Мииҥҥэ эгин, маҕан мииҥҥэ эгин куталлар ити овощи заправка кутаҕын бытта. Ол заправкаҕын куркумалаан баран мииҥҥэ куттахына миинин эмиэ ити нууччалар курдук наһаа үчүгэй дьүһүннээх бульона, куриный бульоннары хадары саһархайдыҥы дьүһүннээх буолааччы бытта. Оннук курдук буолар. Бу правильный төгүрүк гыннаххына хаалан кэстин да бүттэ, ханан да илиэ атах били быкпат. Бэйэтин бэйэтигэр оруолун өһөптө бэйэр. Хас сыл буолла астаабытыҥ Наташа? Мин 2000 сыллаахха үөрэхпин бүтэриэхпиттэн ыла ас эйгэтигэр үлэлии дьон оҕото үһү биир. Иин бара үөрэммит. Оттон аһы астырбын бэйэм сөбүлүүр буоламмын онон дьоллоох киһибин. Били сөбүлүүр идэбин булбуппуттан диэбит курдук. Ити Инстаграм билиҥҥи үйэҕэ наһаа элбэх возможность биэрэр дии дьоҥҥо. Бэйэҕин көрдөрөргөр, бэйэн идэҕин дьоҥҥо билиһиннэрэргэр Оны хостотто хаччы да зарабатывайдыыллар. Дьоннор хаччы зарабатывайдыыллар. Оттон ол улахан блогердар конечно, мөккө рекламанан дьарыктананнар хаччы зарабатывайдыыллар. То, в общем, хата даҕаны ырыт диэн курдук диибит да. Главное барытын. Өссө туох эрэ туора үөрэхтэр бааллар этиннэ. СММ пиарщиктар диэн СММщиктар диэн ааттыыллар дии. Специально маҕаһыыннар страницаларын диэн веди гынар дьоннор. Кииннэрни веди гынар дьоннор. Чебуреки бөҕө буолла дии. Кып-кыра тиэстэтте. Кып-кыра начинкаттан. Ас бөҕөтө буолла. Арыыталоон ыһылыйда Арыыбыт бэкэллэ дии. Дьэрэ көрүөххэ эрэ фраза буһара быраҕарбыт буолуо. Көрдөхпүн арыыбыт. Көрөбө? Халыйбыт. Дьэ. Потом Серафимы үөрэр Серафим үөрдүт. Уонна тиэхтээх түргэн баар туттуллах хаптаныылаах тиэхтээх. Уже буспут начинка буолан бүтүү түргэнник оҥоһуллар. В общем, быстрые гости. Сып курдук оннук. Таһырдьа бүгүн дьэ лаппа аһылыйда диирэ. Лаппа аһылыйда дьиэбит көр просто хайын курдук. Оччо бу конвекторынан һылыйан турар эбит Ага, конвекторынан һылыйан олор. Ону бартын бу Серафим көр. Куттанан. Дьэ ханнык эрэ момеҥҥа уотун кыччатан аһааран. Бу маны өссө били чеснок, растительный арыы, зелень, туус, прованские травы оҥорон соус оҥорукка наада эбит, соевый соустаан эбит. Уонна прямо бу маны онно уга-уга макайды-макайды иһиэххэ сөп эбит диэн бу туран эрэммин аны толкуйда толкуйдаатым. Аны соустарга диэн буохтар биһиэхэ. Биир оннук эмиэ буолуон сөп эбит диэн. Хайдах-хайдах соус диэтиҥ? Растительный арыы, чеснок, сухой били травалар ималарбыт, сухой от, туус. Бүгүн ити баҕас буолар Аха, бүгүн баҕас буолар былаадьы, онон киһи макаатын макаатын сии буолаадьы, чесночный чаан таннаах, арыылаах. Чачаах саҥарынан уже буһар чебуреки Не? Почти уже Чего кириннэхтэрин. Почти буһар. Үчү буһан таххабыт туохпуну кутабыт. Яблокабытын. Үчү баар буолан Как раз таки буһан хаҕана үчү таҥаа хаҕана. Идеальный буолсу. Аныгыс баайчы эрэ манна. Аннык. Үөрүү аҕай. Яблоко индиченый оҥордоххуна. Үөрүү. Кэргэнэ кинини буолбата. Ээ, чай састым. Кыһаллыбыттар мин кэлэрбэр диэн. Ардыгар сыа халты пельмени баҕардахпынан тук ижиискэ диэтэх хаалын наһан кыым олорор буолан. Бысталларан Илдьиритэн кээһиннэрбин. Соны кини даҕаны хаппырыстаабат булаа дии Бодургу болор. Вообще хаппырыстаабаттар. Мин бэйэм ол көрүүбүн этэ. Киһи мин уодойдуйтай булаа дьүт кэлэ булатаат никарбыт да. Мин түргэн слоеный тестаны кытта ти яблочный пирог курдук ылҕанчы. Слоеный тестаҕа яблоко хайаан баран хахырхан духовка угуннулар. Бэйэтэ постный буолар да. Ол иһин били постный кэмнэргэ пятницаҕа иһин дьэ оннук курдук астары хайыһатыы. Астааты каппыста Маннык астаатаххына удиви гына. Аны, конечно, хайаабат буоллаан диэн. Эн пуустана сылдьаҕын дуойун диэбэккин. Эт эһин баар буола иһин киирсиллэр. Остуолга туох хайаатын. Ото бу место иһи олохтоох буолан таххар буоллахпыт сен туох баалдарынан уурбуттар диэн кинилэр эмиэ өйдүүллэр буоллаан Мин этиһиэппин эн Аа, дии олорбокко былаадьылбын эмиэ нехорошо буллаадыбыт да. Сүрдээх наһаа туох баай дьоннору. Боростой искренне уонна киһиэхэ үтүөнү баҕарар дьон. Баардарынан уохтарынан таттылар диэн эмиэ киниэ дөйдүллэр булаа дии. Оттообут. Бу миэстэ олохтоохтор бэйэлэр тугу иһииллэринэн баардарынан уохтарынан күндүлээтилэр диэн. Мааны. Главное, туохпутун аатыахпытын. Дегустатор. Дегустатор киһи атыгыйда. Бэрэ? Баайдык. Анара яблокобут туһан таҕыстаҕына яблокобутун үчүгэй баай кырыһыбай иһиккэ Надо дип. оторуохха. Нелегер. Хайата. Маны ылыахха эбэккилээххэ. Үчүгэй буолбут буолла. Да? Өссө 5 мүнөт кэтэһиэхэй. Дьэ оҕолор урокпут түмүктэннэ. Биһи көрөргө курдук наһаа минньигэс запеченное яблокалар астаатыбыт, постное блюдобытын бу көрөргүт курдук сухофруктанан начинкалаах мүөттээтибит уонна корицалаатыбыт. Уонна ону таһынан овощной, капусталаах постной чебурекалары буһардыбыт. Биһи махталбыт наһаа улахан, муҥура оһох хаһаайкаҕа, дьэ уонна киниэхэ тылла биэриэхпит. Чэ, мин буоллаҕына эһиги кэлэн биһиэхэ наһаа үчүгэйдик асастаан көрдөрөн уонна кэпсэтэн, ипсэтэн үчүгэй тыыны биэрэн кэлбиккитигэр эмиэ махтанабын. Наташаны оттон наһаа өр да билбэтэрбит иһин кэтээн көрөбүн, истэбин. Диэн буолаанна кини күнээттэр, илбитигэр наһаа биэрэн, үбүлэнин биэрэн, бу кини кэлэн туран бу ас бөҕөнү астаан билигин ойууланыахпыт диэх. Биһиги буоллаҕына бу оҕо сайдар киинин аатыттан директорбыт Илиеваттаан эһиэхэ махтал сурук туттарабыт эмиэ. Биһигини көрсүбүккүтүгэр, аккаас ылбакка биир өрүргүтүн солук ууран туран биһигини ыалдьыттар улахан махталбытын тириэрдэбит. Уонна бэйэм эмиэ минньигэс хэмэй маннык бэлэхпин. Ээ, ура!